Muy buenos días, mba'éichapa pendeko'ẽ maymáva Radio Tupã Renda renduharakuéra, karai, kuñakarai, mitãrusu, mitãkuña peiméva japysakápe, kua ko tembiapóre ha'éva ka'yhápe purahéi ha marandu. Omyakãva ko tembiapo mbo'ehára Adriano Centurión Núñez, líder de la comunidad Ytu Tupã Renda, distrito Ava'i, departamento Caazapá, Paraguay. Ñamoñepyrũvo ñane rembiapo ko árape ñanemandu'a ñande Ru ipu'akapáre, ha'e rupi yvy ha yvága Jára. Tohovasa ñandéve ñane rembiapo ko árape tosẽ porãmba ñandéve opa ára g̃uarãicha. Upéichante avei umi tapicha hasykatumíva oĩva hupápe torrekupera pya'ete toiko jevy tesãipe, vy'ápe, mba'apópe ihentekuéra apytépe. Ñande aguyjeveme'ẽ avei karai Juan Ramón Garcete-pe ome'ẽháre ñandéve kua kupa'ũ, upévare jadesea chupe tesãi, po'a, mborayhu, mba'eporã ifamiliakuéra apytépe, porque ha'e oipota rupi ningo ñaime kua kumba'apoha renda pukuépe, upéicha rupi che maitei rory peẽme maymáva tenduharakuéra ikatuháre ñañohendu ha ñañomoirũ mba'eporãme ñontendépe, mba'apópe, indígena, mbya guaraniháicha. Avei ñane rembiapo ko árape ñamyesakãta ha'éina tekombo'e, ñemitỹ, tesãirã, péva objetivo de la organización comunitaria jaguerekóva tekohaytúpe, ha'eva'erã mba'apojaju mbya guarani rekópy ojeheróva peteĩ tembiapo ñamboguastáva oñondivepa mitãrusu, mitãkuñakuéra, avei mbo'ehára, pohãnohára, jaguereko avei ñande karaikuéra ñanemoirũva kua ko tembiapópe, ikatu hag̃uáicha pe tekombo'e, ñemitỹ, tesãirã, ko'ã rehe ñañe'ẽ péicha domingokue javéramo siempre avei jaguereko ñande local-pe, ikatuháre ko'ã mba'e ñañomongeta oñondivekuéra peẽ mitãrusu mitãkuñaháicha. Ko'ã mba'e ñane rembiapo siempre jagueraha tenonde gotyo kua ko pukue rupive. Iporãko avei ñamomaiteimi ñane angirũ mitãkaria'y jaguerekóva kua ko tembiapo rehe avei ojepytasóva. Mba'éichapa nde pyharevemi che angirũ? Muy buenos días, mba'éichapa nde pyhareve? Muy buenos días para toda la audiencia de la radio Tupã Renda, oĩva japysakápe en todo estación, o sea que en todo el país, ya porque heta ñanerendúva hína kua ko óra. Upéicha heta henda rupi ñañehendu. Avei ñande número jaguerekóva. Jaguereko número habilitado 0983 78 70 53 para llamada y mensaje ha avei katu solamente para mensaje en línea personal 0974 84 66 79. Bueno, ko'ã rupi ikatu ñamog̃uahẽ avei cualquier ñande jepy'apymi ñambohasa hag̃uáicha taha'e marandu térã aviso jaguerekóva tekoha rupi iporãve jaikuaa mba'éichapa oĩ ñane renduharakuéra pyharevépe mba'épa ikatúva ombohasáve ñandéve ajépa. Iñimportante ñahendu puraheimi ha upéi ñaime ñomongetápe oñondivekuéra kua ko tembiapo rehe. Péva ha'e ñane rembiapo ka'yhápe purahéi ha marandu. Iñimportante upéicha che renduharakuéra ñaiméva tekohayhúpe ñañemongetápe ñane rembiapo avei ñande realidad ári iñimportante avei ñañe'ẽ porque ñande ñaime heta tembiapópe aunque sea vacación-pe heta jaguereko ñamotenondéva umi tembiapo ha'éva pe tekombo'e ningo ndaikatúi aunque sea vacación ndaikatúi avei bueno sí parte kuatia ariguáva japytu'uimína jeva'po heta tembiapo jaguereko actividad heta hendáicha jaguereko hupy rupi kokuépe heta hendápe jaguereko tembiapo umíva iñimportante ajépa mitãrusukuéra Mitãkuñakuéra ajépa oikuaa mba'éichapa pe tembiapo iñimportante hína pe educación ha'éva diferenciado, upéva iñimportante ñamombarete porque ñande ndajahayhúiramo pe ñande reko, ñande derecho, ñande ley, ñande obligación, ko'ã ñande ndajaikuaáiramo ajépa ndaipóri otro he'iarã ñande péichakena ni la péakena ani ajépa. Upévare iñimportante aje jaikuaárã ñande derecho ha jaikuaárã avei ñande obligación ajépa. Porque la ley upéicha he'i pe educación indígena upéicha ombohape ñande ajépa mba'éichapa jaguerekova'erã ñande mitãkuéra ajépa. Mba'éichapa avei pe ñande rekoha, mba'éichapa ajépa jajeacerca manteva'erã ñane ramykuéra rehe, ñande jarýkuérare, ñande karaiaskuéra ndive porque ha'ekuéra oguereko heta experiencia ikatúva ombohasa ñandéve. Mba'épa he'ise experiencia umi ñande jahasámava, jaikuaáva, ñañandúva, umíva ikatu'ãicha ñatransmiti jey umi mitã pyahukuérape. Avei katu iñimportánte ajépa jahekombo'e chupekuérape jaikuaa rupive hína ajépa tape tapépe mba'épa oĩva naiporãiva ha mba'épa iporãrã ajépa umíva rupive hi'ãrã jahekombo'e mitãrusukuéra, mitãkuñakuérape, mitã'ikuérape ajépa porque upevarã ñande ñande jaguereko ñande yvy tee, jaguereko ñande ñande mba'eteéva, umíva ha'éina ñande tradición ajépa mba'éichapa ñande ñamombareteva'erã avei ajépa upéva oiporavokuaa ñandéve ñane ramykuéra mante mba'épa iporãrã jajapo ha mba'épa iporãrã jaheja itapykuépe ajépa upévare iñimportante ajépa ñakomparti oñondivekuéra taha'e ha'éva tembiapópe. Heta vése ñane año jajapose rupi nosẽporãi, ha heta vése ajépa ñamongeta'ỹ rupi avei nosẽporãi. Umíva mba'e ñande jagueraháma va'erã mba'éichapa ajépa ñande rapykuerépe jahejáma peteĩ tembiapo, ikatu'ãicha ajépa mitãrusukuéra, mitãkuñakuéra oĩma ha obra ha'ekuéra jey tendotáramo ajépa omboguatakuaa hag̃uáicha avei umi tembiapo. Ñane rembiapo rehe ñapensáramo ajépa, ndaha'éi peteĩ tembiapo oparei arã ñande ñaropensa ñaña tekohaytúpe, ha che aguyjeve avei karaiakuéra ñanemoirũvape ha'e karai Emilio Flores, heta oĩ karaiakuéra ñanemoirũva, upéva iñimportante porque avei Ñandejarakuéragui oúva Temicha'ã ha'e arandu, upéva avei iporãva'erã avei jaipuru ajépa hendápe porã ha iporãva'erã avei avei ñambohasa mitã pyahukuérape porque oikotevẽ ha'ekuéra peteĩ acompañamiento ñande tuakuéragui, sykuéragui avei ikatu oĩchaukakuaa porã ohóvo mitã mitã pyahukuéra jeva. Upéva iñimportánte jaikuaa oñondivepa avei katu japractika jahávo mba'éichapa iporãvéta jaiko ojoapytépe, mba'éichapa iporãvéta ñañomoirũ, mba'épepa iporãvéta ñañomoirũ como persona humano ajépa umiarã ha'e peteĩ aty jaguerekóva siempre domingokue javéramo ñande local-pe, ñande rekohápe, upéva iñimportánte porque oñomongeta'ỹ rupi heta mba'e oiko oiko'ỹarã ha heta hendápe ñahendu ajépa mba'éichapa oĩva teko joavy ajépa por causa ndaipóri ñomongeta ha ñomongeta oĩvave niko oĩmanteva'erã ñontende ajépa ñontende oĩ vove katu oĩmante'arã tembiapo porã ojoapytéva. Bueno, ñahendúna puraheimi jevy ha upéitu jasegi ñane ñomongeta oñondivekuéra. Ellos los mágicos de amor. Esa. Bueno, péicha ñahendumimi purahéi katu hesa ñame'ẽ avei pytũ ñane renduharakuérape, avei katu iñimportante avei okomparti ñanendive ñane renduharakuéra, upévare jahechamíta mba'eichaitépa oñemog̃uahẽ ñe'ẽmombo yvytu rehe ápe tembiapo rendápe og̃uahẽva ha'éina mensaje rupive oĩ ñomongetápe ñanendive hikuái. Jaguereko mensaje, Hola, buen día socio, quiero escuchar la música Milciades Ramírez, soy Marco de Paso Jovai. Buen día Adriano, ñahendúpy ajuhu la che irũrã kuña imarangatúva, soy Roberto Arroyo Claro, estoy tomando mate. Otro, buenos días Adriano, pasame la música nderehe Ndere'ukuaái la nde vyrreikekue somos José, María, Remigio de Buta'i Torino. Iñimportante péicha avei omog̃uahẽ ha'ekuéra hemiandu ajépa, siempre ningo pe purahéi rupive avei ja'eséva katuete he'i pe músico-kuéra ajépa upéicha rupi avei ningo pe purahéi rupi avei heta mba'e avei añetehápe ha añetegua porãva avei oje'e ajépa. Upéicha rupi ajépa iñimportante avei ñahendu purahéi ha alguno he'i voi kasiãi rupi avei ajépa mba'éichapa purahéipe mímo oñemomaitei avei tapichakuéra ajépa, péro ko'ãva ha'e peteĩ mborayhu rupive ajépa iñimportante pe mborayhu rupive avei Joayhu reko ningo ndaha'éi solamente kuña kuimba'e ni año ikatu jaguereko ajépa ñande como Persona ajépa tekoveháicha avei ikatu jajoayhu, jajorrespeta, ñañomomba'eguasu, upéva ha'e la ñande Mbya Guarani reko avei ajépa. Upéicha rupi ningo pe mba'apo jaju Mbya Guarani rekópe ajépa jeiporavo jahavo mba'épa Mbya Guarani reko iporãva ha mba'épa naiporãvéimava, upéva he'ise la ñande joaju reko ajépa mba'éichapa. Ha ñañe'ẽramo avei joaju rehe, upéva iñimportánte japractika pe ñande rogapýpe voi ajépa, ñandépa marã raka'e la ñamendase ajépa, upe ñamenda voi ningo oiko joaju ha joaju oĩarã iporã hag̃uáicha ajépa, ndaha'éi oĩ oiko la joaju, oiko la menda ha upéi enseguídante ñasẽ vaípe, ñorairõpe, ñontende'ỹpe ha opyta tapykuerépe mitãkuéra. Osufri ajépa isy'ỹvaicha térã ituva'ỹvaicha térã heko'a'ỹvaicha ajépa umi entéro oĩ ñaanalisa hag̃ua oñondivekuéra ajépa pe joayhu rekóre ñañe'ẽramo ajépa ndopái va'erã joayhu pe ogapýpe ajépa siémpre oĩ va'erã upéva ha imbarete va'erã amáke ñande tuja ñande g̃uaig̃ui g̃uaig̃ui kuái ajépa iporã porãve va'erã pe joayhu reko pórke Heta árama jasufri, heta árama jaiko oñondivekuéra ha avei ñande renduharakuérape ñakomplasemíta, ajépa mba'eichagua purahéipa ojerure akue Roberto oĩva Arroyo Claro-pe. Péva son itapúa iñimportante avei Itapuaguápe avei ñanemoiteimi oĩ ñande oĩ avei upe otro che suegra, che suegro, che rovajakuéra ha ñande katuete oĩ japysakápe avei ajépa. Upéicha rupi che maitei rory aikuaa ko mba'apo. Ajuhu la che irũrã kuña imarangatúva. Jajeporekáta hese ha jatopáma guive ñamomaiteíta kua ko purahéi rupive iñimportante ajéva péape péape purahéi avei jadedika especialmente ajépa umi oporohayhúvape hi'ãnte hikuái ajépa omantene péape joayhu reko ajépa upéva ha'éina pe Julio César. Péape purahéi iñimportante ajépa joayhu rekóre ñañe'ẽramo ajépa mitãrusukuéra, mitãkuñakuéra jaheka pe joayhu iporã hag̃uáicha ajépa ndaha'éi haguéicha solamente oĩ ningo ñande sy avei, ñande rayhúva avei ndopáiva ha'e imborayhu ha upéichante avei.